Mutekeri wa Meru TV mbetikiria nko watu ogeni kirintete cietu ugorobwa Narua ira twithirite twikuthuranira muthenya jo Narua gakurikania Narua ni tariki 12 mweri ni jwa Disemba kana ntukwira twijie muno ya Jamhuri Day na ntubetete na mbere kwithirwa bagisherekea ntuku ya Narua na gonto mwanya ni chinteto tukitha twikuretera ugorobwa Narua na mwandiki wetu kana monandiri wetu wa mathithi uri mwita Paul Gojiri na nyukambita Njeri Wacheupe. Na tukiambiria nteto cietu ugorobwa Narua na ati nawe mutongeria wa mugongo Rais William Ruto bagwatanirite na munini wawe Profesa Kithure Kindiki ntuku ya Narua ni bombete kwithirwa bagitongeria mambura janja muhuri ruterene ro Nairobi na arago utwikite atongeria kathomba kumaja nthigurune ya Kenya na Kenya ome ya nthiguru ya Kenya ni bakwithirite bagikinya kiri mambura janja nawe akiaria Rais William Ruto netete na mbere kwithirwa agitariria mirandi kathomba ira thirikari yawe yombete kwithirwa ikiomba kuthithiria Kenya miaka 3 ira yombete kwithirwa iri utongeriene na kinya kwithirwa agitariria kana gwikira mawira ne kathomba kiria Kenya jara thirikari yawe yirigirite kwithirwa ikithithia ukagitene kau na gavana wa Meru nwe Reverend Mutuma Ntwethingia ntuku ya Narua na gwitete na mbere na gutongeria kiathota giki aja kaunti ya Meru ruterene Ronkobo ira iri wandi-ini ya Nkuene gicigo mbunge kia South Imenti na we akiaria Mutuma netete na mbere na kwithirwa hakiwa we wamo na Meru ni bagwatanirite gwite na mbere kwithirwa bakiwata thirikari ya Rais William Ruto mbaru nontu nijo ikureta maendeleo kiria Meru no mariki wetu wandeto Jeff Wagutuma na tuthuranirite ripoti iji na turetera jona njira indaja. Nawe President William Ruto na tongeretie mambura janja muhuri muthenya jwa Narua nterecha Nairobi kiatho nakyo kiretete amwe atongeria ba nthiguru ya Kenya na kinya ome ya nthiguru iji ni aria akiaria mutongeria wa mugongo ethirite akieja na mawira ne nkutho kiria Kenya na kinya nkuruki kuga nariukitie mwe mirandi ira kwami nyuma ya nthiguru iji kuona mbecha. Mimi nataka niwaeleze hivi. Kwanza kwa watu wa Nairobi. Nairobi hoye. Nairobi hoye. Mimi kuna mambo mengi tunafanya katika mji huu wa Nairobi. Kuna mambo tumekubaliana na county government ya Nairobi. Tunajenga zile barabara ambazo zilikuwa zimekwama hapa Nairobi. Tumekubaliana ya kwamba hizo barabara tumerudisha contractors wote ambao walikuwa pale barabarani. Na sasa barabara zinaendelea kilomita 60 hapa Nairobi. Kwa mfano barabara ya Muhuri kule Dagoretti South, barabara ya Mama Wahu kule Dagoretti South, bypass ya Mihango Link kule Embakasi East, Umoja 1 SDA Road kule Embakasi West, Findigwa Road kule Roysambu na Road C Embakasi South. Pia mumeona pale Valley Road, ile barabara ilikuwa imekwama pale, tumeleta contractor anaendelea na kazi. Ile barabara ya Ngong Road pia inaendelea, kazi inaendelea pale. Barabara ya Haile Selassie vile vile inaendelea. Na ningependa kutangaza ya kwamba kwa sababu barabara ya expressway imekamilika na wananchi wanatumia pale juu, barabara ya chini iko na matatizo. Na ndio sababu kuanzia hii Disemba mukienda Krismasi tutajenga upya barabara kutoka kule JKIA kupitia hapa mpaka kule ABC na tuifanyie beautification ndio Nairobi ionekane kama city ya taifa letu la Kenya. Vile vile mimi ninajua ya kwamba kuna wananchi wengi wanaishi nje ya Nairobi lakini wanafanya kazi na biashara hapa Nairobi. Wananchi wengi wanaishi Kiserian, wanaishi Rongai, wanaishi Ngong, na kuna msongamano mkubwa sana wa wananchi wakikuja asubuhi na kurudi nyumbani jioni.
ningependa kutangaza ya kwamba mwaka ujao ile barabara kutoka Bomas of Kenya kwenda Rongai kwenda mpaka Kiserian na barabara kutoka Bomas of Kenya kwenda Karen kwenda pale Shade Hotel kuteremuka kwenda Ngong kwenda Bulbul na kwenda mpaka ifike kule Kiserian, tutaifanya iwe dual carriageway, ndio wananchi wa pale wanaweze kutembea kwa njia rahisi. Nkuruki kiatho ja giki kaunti ya Meru nikithirite gigitongerwa ni Reverend Mutuma Ntoithinkia. Kiatho nakio kinya kiretete amwe atongeria ba thirikari nene na kinya ba kaunti ya Meru. Kirirwaria rwa atongeria baba nibonenie kugwata mbaru thirikari nene ya President William Ruto na kinya wamba bwandithia bwethera bukiarirwa muchemanione juju. Wacheni tukae hapa tu, wacha tupate vitu, wacha tupate mali. Hii kiwanja hatuwezi tengenezwa na mtu mwingine, ni yao national. Sasa we are not as foolish as we look. Si ni kweli? Siasa ya Kenya ndio beto na tukaringa siasa. Lakini naende tuwetegeria ni tukare na ale intobiri. Sisi tukiwa MPs wa Meru tumesema tutafuata serikali ya William Ruto na bile mtoto wetu ambaye ni William Kidiki, kwa sababu huko ndio tutapata maendeleo. Ethera ntobanyansa iba kuwa thirikari ya Kenya itu tam no nto iba kwenda maendeleo babwe bore ya Meru boy ba obuwe one tam tetu twaringere thirikari kura na nde bara bata meringere boy bara omere baere korea bariwa baba ndinga uere tokoro uma thirikari ne tokare au bato na to akasu Meru ume thirikari ne babwe to tetu atwe thirikari nge ya 2027 katoto ya 2027 na yeye atotire wo pesi yeto na chieta yerwa na ara sija waigeta bote kuiba kerokera ke bori ibu ibeto kerokera ke tiania ibu ibeto kerokera ke embe na inda iberwa kinyang'ombe sieria manjabu ni kuigwa mwanka no thimenti. Tuliambia bwana Kipchumba Murkomen, waziri wa interior na security, tukamwambia waziri, county commander na county commissioner na hawa vikosi vya usalama hawataweza kuleta ng'ombe kama magari ya polisi hayana mafuta, hawataweza kuleta ng'ombe kama vifaru miguu imeisha, hawataweza kuleta ng'ombe kama watu wako na njaa na mambo kama hiyo. Kiripotera Meru TV Mbita Jeff Wagitumam. Na tugitigana na ripoti yu ya Jeff Wagituma tugeta na mbere kwitha tugitegera ntuku ya Narua ya Jamhuri ire gwitite na mbere kwithirwa igikongwirwa ntere mwanya na rana bo akariba Tigania Central ntuku ya Narua ni bakumbite bagitirima na cukuru ya primary ya Kaliene ira iruterene kana wadine ya Kigushwa no ntubo gukongwira mamburoja za Jamhuri ni mamburaja za kwitite na mbere kwithirwa ya gitongerwa ni DCC wa rutereru rwa Tigania Central no Lawrence Kinyua bakwatanirite na manager wa gicigo mbunge ya Tigania East no Alfred Kiranga no agita na mbere kwithirwa akiariria hakari baraba gutirimene ntuku Narua netete na mbere na kwithirwa akiuria ciari kwithirwa batigatumire mbeca ciao cionthe gukungwira mambura ya thigungu baurirwa na bao bakithirwa bakicoka cukuru mweri twetete jwa Januari. Akiongera Kiranga netete na mbere na kwithirwa akiuria ciari kwithirwa bagiukiria kithomo muno na njira ya inya yonthe kana kuikira kithomo na njira ya inya na ara etete na mbere kubera babangire ana bao ura bagacoka cukuru nikienda na baba bete mbere na mathomo jao. Nkuruki netete na mbere na kwithirwa akiuria ciari bethirwa bakimenyera ana bao muno kagitene ka bari micii no ntuni kwithiritwo kuri na makarika ja maingi je kindawa cia kulevya mimba cia mapema na kinya mantu jangi ja maingi jara yomba gutuma ana baba bakaremwa gucoka cukuru. No mwandiki wetu wa Nteto Andams ari nacio kuma ruterene ru rwa Tigania Central. Nekire mambura kongwera ntuku ya Jamhuri ndene Tigania Central kubuthikite thukuru ya primary ya Kaliene ndene wonde Kigushwa mambura utongoretwo ni DCC wa Tigania Central Lawrence Kinyua arapakere wombecha kwitha kiromba chari komba kwitha kimenyera kaitana ya kathionko na bakire thionko bakia kolwa ni bachokete thukuru mwakene twetite. Ile wakati nimefanya kazi nimeona
Kimaliza Christmas, wazazi wanakuanga na shida mingi sana. Ndio wanajua mahali maofisi ziko. Akina baba, akina mama, wazazi. Tafadhali hata kama unakula, ukule ukijua nini? Shule zinafunguliwa, si ndio? Wale ambao watoto wao wamefanya ile mtihani ilikuwa inafanywa jana, ile ilikuwa inatangazwa jana, wajue watoto wanaenda the other grade. Wazazi mkaze kamba, si ndio? Mkazie vijana kamba, vijana waache kupotea. Kweli usiku vijana wa less than 18 years ndio wanazurura kwa towns. Na sisi tukishika watoto wadogo, sheria nao inakataa. Tufungie watoto wadogo cell. Mtoto ambaye yako chini ya miaka 18 afungiwi wapi? Afungiwi cell kulingana na sheria ya watoto. Wewe ukiwa mzazi, saa 1, saa 2, saa 3 imefika na mtoto wako ujui yako wapi? Kwani wewe ni mzazi? Agita na mbere bete kwitha kiuria chari gutiri bakumenyerana mboga itena thionko. Community ni yetu, Kigushwa ni yetu, Mikinduri ni yetu, Tigania Central ni yetu. Sisi wote tuungane tumalize nini? Pombe. Na tumalize miadarati. Tusifiche. Tuwe watu ambao wanapenda nchi yao. Na Kenya ni yetu sisi wote, lakini Kigushwa ni yetu. Wazazi hata kama hawa watoto labda wanawashinda, nitawauliza mjaribu iwezekanavyo uchunge watoto wetu. Mahali tuko sio mahali pazuri sana. Sisi wote tunapata habari za yale mambo inaendelea katika sana hii Nyambene yetu. Unajua Nyambene ni Tigania na nani? Na Igembe, si ndio? Yale mambo inaendelea saa hizi Tigania na Igembe. Ni mambo ambayo nataka iingiliwe kwa pande zote. Shule zimefungwa, tafadhali tuangalie watoto. Tuangalie watoto. Walimu waliniambia tukifunga container wamewapatia wazazi watoto wakiwa wazima. Sisi tunataka mturudishie watoto wakiwa Bothia buru questions manager gishombe katika nisa ofimuri kirangora kuromerete mubongo shombe katika nisi timporo abori netherite akirito wambibo kwa na bora tutangwena serikali Mungu ni nyanja aseme tuka asante sana tuli kaloro mbenda kwa yana karaka sana ukiokoye kurwa ri wabaika kagwata kurimia pakete kurima mndene oro kwakinya mwekuru mwana kire twana tuti nyumba tutena irio tutatu Ugi no te kana inako pakete kurima kagwata pakano oro kwakinya wata baire de mabui mundu ucio abaira mabute na mbeca cio buria ndenda buririo bwane na mwetete kurima ri abura ndenda buririo bwane mwekurura ati na twana ariririo na areana urano ena twana tutatwa atuma mweche yo mwaka egero kwito mugone anirana bawe ukiogaira mtu no gutumira umai buruma geni mwekurura ati nana ye buruma ngorobu urano ena twana atomerio muruma mwaka menyina na bawe bakara ruyo na ukete umaka na teuma akwenda kwa mporo ena na mongo Pomweka transformer, pomweka barabara, pomweka roi, pomweka masari, kapiere utebwa nabo, kamele utebwa nabo, onayale tole utebwa nabo kanade uma. Akwenda kwa le tole baina baite kuruma ruto. Paka ya baina baite kuruma ruto, lakini poro no kwenda kwa mongo tera kuruma ruto. Ipo tegeria bu. Nkiripoti ya Meru TV kumatia nembetata msimoturia wa Thirinja. Na tugieta na nteto na kana na mbere na nteto cietu mutegeri wa Meru TV ni ati tukureterete rugono rwa mwanya na rwa tumbite kwitha twikuthithiria kuma kaunti ya Tharaka Nithi rwegie ndarasa ya Tharaka Nithi na ara tukukwira ati ndarasa iji numbite kwithirwa higitwika mpanga kiri antu bara bethera bagitumira ndarasa iji muno bara bakuma ruterene rwa Meru betite ruterene rwa Nairobi kana kinya kuma Nairobi bejite ruterene rwa Meru ndarasa iji kuringana na akari nitite na mbere kwithirwa igitumirwa yari kieni kia siasa na ara
atongeria bomba kweze bakaringa kampeni neo bakiwora ekathithwa indi mwakira thayo tikintu kiomba kwithirwa gikithithirwa ndaraseje nanto no betite na mbere kwithirwa bagita uturo bwao gukurukira ndaraseje munini kana mutongeria wa mugongo Rais William Ruto igitarira atirimanite na atongeria kuma ruterero rwa county ya Tharaka Nithi na kinya kariba Tharaka Nithi no mbere kwithirwa agika wirane na kuga ati ndaraseje ikomba kwithirwa ikithithwo na ntuku inkai na kinya yomba kwithirwa ikiangazete kana yomba kwithirwa igikirwa kiangazeti ati ikomba kwithirwa ikithithwo ende mwakira thayo tomba kwithirwa ikithithwa kagitene kanini nyumene nawe munini wawe Professor Kithure Kindiki arikiri mutaratara jwawe jwa empowerment na ntoba bonda bonda kuma rutere Romara no mbere kwithirwa akibera ati nibetite na mbere kwithirwa bakiujuria wirane bo rais na ati contractor akomba kwithirwa agikinya Antonio na bwithi ndarase uko kagita kameri mikai lakini mwakira thayo akariba rutere rubarua utekintu kana utekinya contractor omba kwithirwa agikinya Antonio na ende Antonio kabetite na mbere kwithirwa bagita uturo bwao gukurukira ndaraseje na rayumba kwithirwa kiariru akigitarira untu kana anjali romba kwithirwa gikarikira Antonio no mariki wetu anteto kuma rutere rwa Tharaka Nithi Ndagara Waiguna no mbite kwithirwa akiriunga Antonio na turetera report iji againda gachani ya muro wa nitherere wa ndini ya Muthambike chigo mungeke marang na mona gitumika kirengendo cha kuma Meru kuthi Nairobi na kuma Nairobi kuthi Meru agamitino kathombe gitura gukujero kwa igita indaga chetwere koromba kure kira we kathondeka ndi gukuthondeka atakuoneka na bantu bakithi na mbere gutera uturo bantu aga ara mutongoria wa mugongo Daktari William Ruto akereka gitakara komanita na kariba Tharaka Nithi wa mona atongoria garuni yake ya Nairobi na tumiri gutangaza kwa mukandarathi oro kathondeka ndaga cheno na gobwira ikirwa kiringa chetia thirikari niambia hii tengeneza hii Nithi Bridge ama tutakosana na nilisikia so hii Nithi Bridge mimi nitatengeneza inahitaji shilingi bilioni 7 ni pesa nyingi lakini juu chini kulia na kushoto mbele na nyuma lazima nitengeneze hiyo bridge na hiyo bridge inatangazwa kesho na nimesema hiyo bridge lazima ikamilike kabla ya uchaguzi mimi sitaki kesi na nyinyi akari kuma ntere ino no tori banda gacheno ya Nithi kwa bobu para kena bagikatheria twarire na inya nene muturi wa Nithi le president araugire mauntu ma Nithi ni agwa kandaga cia Nithi nende gwire ndakena muno ni untu ararutire riu nuntu meo ya Antoni thirire ta muno Nithi ugu araugire ni aruthe uma atwenjie ndaga ceu ndu tuturi atori ba Nithi nitunogeta muno nio nuntu akuonaga miri anturi onde na kwigucaga kiriro kia atori ba antu baikwira Nithi turi atori ba ndaga ceu eciria riu mwe rais wetu eciritie Rais Ruto ni ciria riega muno ria gucenjia ndarece no ya Nithi tondu matwi atori ni turingikaga muno nuntu bwa kuona mitino iria yonekaga thiini wa ndaraca ya Nithi kambuge ti atori yake ino ni pigo kwa Kenya mzima tondu ngari iria igwicaga imwe ciethagwa jumite kulaja igauka kugwa Nithi ni twigucaga twina kwithikira muno riria tukuona endwa betu bagikwira Nithi bamwe ni jiana inini bange akoro na youth igakujagira au ikauragira mioyo yao ikathiragira au Nithi koguo no kandenkira rais meciria mau arai namo ara no munini wake Professor Kithure Kindiki akuja kiri mubango kiri kundi bia korama na ntoba bonda bonda wandini achogori gichigo mungeke mara naugira nyuma ya mieri mikai kaya kureta contract ndagachani no nikenda mithondeka niko hapa kuwaambia watu wa Tharaka Nithi munipe miezi kidogo tutajenga daraja ya Nithi japeni we already have found the money tumepata pesa kukuwa na pesa now we have 8 billion shillings to construct Nithi Bridge it has already been advertised we will build it we will complete it mimi mwenyewe na rais ndio tutakuja kufungua hiyo daraja ndio kuaibisha wale wanasema haitajengwa nipatieni miezi kidogo mimi mwenyewe ndio nakuja kuleta contractor wa daraja yetu ya Nithi jameni ni 2 terms 2 terms 2 terms 2 terms
nyuma ya ntwenka munini wa rais Profesa Kithure Kindiki kurikia kuga bobo yume geku kiathingatirite mutina urakarika bantu agana antu bathatu barata uturo kikumeru iki na buruluka giki na tonya lose ninde riu tugatwe akanga wana ndi gwenda ka ikiuga irenda kubinga njere no imeripue no tukunoga ni promises ntuko Kindiki ari kairo ni Jumamosi atigire atwera ametenga bilioni 8 riu gatukuga no tugatukurie no bilioni 8 zio kazi etererete mbi tuyanto Tharaka Nithi tuyanogu twatindire kuga ku tutamtukiriretie twala tukiagirirwa mbeca zio na tutamwino ne gutukangaia ye tutamu ya muromo waki Ruto atengeneze venye anasema, sababu tumengojea kama sasa tulikuwa huko Kaironi on Saturday. Kindiki alikuwa na alituambia mambo mingi mpaka akasema pesa Ruto ako nazo anaenda kutengeneza barabara, lakini tumengojea saa hii hakuna kitu imetengenezwa. Aramonkera gundaga cheno no akethieta na mbere gutwika gwatikiria Kenya uma kaunti ya Tharaka Nithi nkiripotera Meru TV rieto kambeta ndagara waiguna Ni wirigiro bwetu atongeria na kinya rais wa mugongo rais William Ruto akomba kuthira akigua kiriro kia antu bara batumaira barabara ezi na nande bombe kuthira bakiujuria mawira nezeza na kubwithiria antu daraseje nikenda antu bakareka guta uturo bwao bwega sana mwandiki wetu wa Nteto Ndagara Waiguna no tubaguturetera kana bakututhiria ripoti taije nikenda atongeri bakamiona na bamenye kwamba antu no betite na mbere kuruira kioto kiao. Na tugitigana na ripoti una tuketha tugichokera rutere rungi na ara nawe akiaria ari cukuru ya primary ya Kalankware ira iri Kiengo sub county munini wa county commissioner Noel Laura Kadonde netete na mbere kwithirwa hakiaria hari cukuru ntukwena ruo raba gukungwaira mambura janjamuri na retete na mbere na kwithirwa akiromba aciari muno abombe kwithirwa bakimenyera anabao Kadonde kana Laura hagite na mbere na gutariria na ugite kwithiritwo kuri na makarika ja maingi muno rutere rwa Egembe jegi ya ekoro na kinya ana kwithirwa bakiwatwa kinya na kinya ndo cia kimeci akiwa na ndi mtu wende urokomba kwithirwa akiwatikana na etia ria kuthithia mantu tateza akomba kwithirwa akijukirwe tagari rinene eda kiwatho ngurukine tete na mbere na kwithirwa akiuria aciari na ndi kwithirwa bakimenyera anabao kubakirira na kinya gutigira ibagwitani na antu babega kana gikundi kira bagwitani na kyo nikenda ana baba batikithirwa bakitonya mantu ne jamwe etajaza no mwandiki wetu Nteto kuma ruterene Rura Morris arinajo nkuruki. Ningependa kutoa onyo kwa wale ambao wanaona wataendelea kudhulumu watoto wetu. Akiariri Mathio mamburene yo kunguira njamuri kianine kia cukuru barikie Kalankware athiruruje Negembe Central DCC wa Kiengo sub county Laura Kedode naritite mukana yo murito kire aciari bamwe na yo mantune yakonie umenyeri bwane itenere twengereti thiunku narakuwa ana bakare kwa beta kulura kinyani ni itenere untu wa kuya bubutumite makareka ya kwenyangu akiwendo kwananyi ya tabarike muno emberi untu wa kuri ntomrume wende watikua ndune sioendo na mwana munyia ikonethwa. Ofisi yangu pamoja na kamati ya usalama na kwa ushirikiano wenu kama wananchi tutahakikisha ya kwamba wale waliohusika katika hivyo vitendo wamekamatwa na sheria ichukue mkondo wake. Miario DCC ni bwane nene sub county administrator Kiengo nwekiri mwambiro wete tuweze kutunza hao watoto. Kuna unywaji wa pombe haramu, kuna unywaji ama uvutaji wa bangi, na hiyo ndio mambo inarudisha this community nyuma. Kunda boromba bweze boyaru wale tuhakikishe ya kwamba hayo mambo ambayo yanaendelea kuturudisha nyuma tuweze kuangalia kama wazazi, kama wakaaji, kama viongozi wa kanisa, kama viongozi wa dhehebu mbalimbali, kama walimu, tuweze kuangalia hawa watoto wetu. Ni mamburene nayo ya ukinyinia tongeria bareo Julius Kabire msi wa thiruruje ni wamona mukaririete wa NGCDF Egembe Central Ruben Bario na raboriti ya tongeri baraba kuenda ite mwakene tuitite ya 2027 joithurano bae barite ne thai kanya baritire ya karingui no ntuingui kama kwa 2027 ituranjirire cukuru enjarwe wito maruthiene ina twana saidi agwe manere na itukwenda kwanjiria center cia ICD na ara gutina kethaga kinene tukwenda kwanjiria center ara kwa kaba
katangine kwa kanake itukwenda kwanjiria cukuru ingi njaru Kipkona au Gwanganati kenda na bara betu anini batikuona andu arawita bethera bareo munyare waziri otura kwende mawaziri yake atiro ofisine akiraito otura kwende mawaziri yake atiro ofisine akawira ta kwende mawaziri yake abatio tu ofisine konga bana mutuma akethe na andu akirutiriria ngui kanena bo na ta mundu yobo kazi angana abutithe tu ngabana angana abutithe tu ikele angana abutithe tu ngania Mwangaza netre na bage mutuma ne na bao barako menya ba mwati kurita ngui bara batamuruma bara batamweketha uketha no ruma mutuma kwetera kwendelo kwangu loi kou ndiwa weto ya bukasi nturene anga kile na mwingithiri ngui anga una mwingithiri ngui mutuma alite ngui ngabel county ona maendeleo negembe sendio ni maendeleo mingoni bless you so much na mheshimiwa Dan Kivina hapo ndio Kiripotera Meru TV ndi Kalankware Kathiruje Negembe Central mbeta wakome wa mutia na ripoti ya kome wa mutiga ikomba kwithirwa igitwa kanya gakunda gikombe karuju itucokerete na nteto kathumba iria tukuthuranirite muthenya na Arua ukomba kwithirwa kiumaruka mitamboni. Kuma kongone ka Meru ni kuonekene inya nguhataniro na kuthegea Jumamosi eji Meru TV ikoreterete mubango jomwe koro mome gukongwera nkatha chieto ontwere na ikundi bya bata biria bikureta mugongo amwe okiri gikundi kuri nkorokia gwika muthitho na gwakanera andu aja ne ubioneki bya kagwa ana bakathoma na kwirebera uturo bwa ruju gwatanira natwi tukwithurire ngono cia gwikanira inya guciurana tukimenya wega bwa ikundi kiri mugongo ugakurukirwa ni mubango jomwe koro mume Jumamosi chionde kwambiriria thaa 2:30 cia ugoro aje kwa Meru TV ureteri ni Kairuthi wa Kinyua ekoro bagakuria bari amwe mugongo jogochioka. Karibu Embu College, mahali vipaji vinageuka kuwa taaluma. Hapa tunakuandaa kuwa mtaalamu mwenye ujuzi unaotafutwa duniani leo. Kosi zetu ni pamoja na biashara na uhasibu, kupata msingi imara wa dunia ya fedha na biashara, uandishi, kujenga, kubuni na kuunda suluhisho za kifundi, ususi na urembo kwa ubunifu unaogusa maisha na kuongeza weledi, upishi, kuleta ujuzi wa mapishi ya kitaalamu na ladha zinazovutia, usimamizi wa utalii, kukuandaa kwa fursa katika sekta ya utalii na huduma, sayansi ya kompyuta na tehema ambapo teknolojia ya kesho inaanza leo, elimu ya udhibiti wa uhalifu, kuchangia usalama na ustawi wa jamii, mhudumu wa afya, wahudumia wengine kwa weledi na huruma, udereva kwa ujuzi salama na wa kuaminika barabarani. Chagua Embu College. Safari yako ya mafanikio inaanza na hatua moja. Jiunge nasi leo kwa kupiga simu 0721 152 709 ama ututembelee katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na TikTok ni @Embu College. Embu College, skills to go places.
Mwingi mutegeri wa Meru TV twetinambere kukumenyithia yara tukuthuranirite ugorobo na Arua na nikienda tugitana mbere na nteto cietu tukomba kwitha tukithiora muthigo mwanka ruterene Roburi na arago kurikana nabo akari Bantumburi na nturaira imithiurunkirite na ndiba ciumiritie na kwithira bagitariria urabari na mpara enene nturubura bakuwa bumanitie na wamba bwandithia bura bwithirite bukingia muno nterene bakiaria akari baba na ndiri betete na mbere na kuo ntubobo nibwithiritwe bukibatiga barinkia mikeo na raba kwa thai batena kantu kinya bomba kugwata bomba gwitethia na kono ntundethia ciao ni ciombere kwithirwo igita cionthe na raba kwa kinya nyuma ya kiriro kiao kya kagitaga karaja utethi bomba kutheba kiona kumakire thirikari na kinya nyomo iji kana ndethi iji ciao itomba kwithirwa igicokwa na ndini betete na mbere na kwithirwa bakiromba Rais William Ruto bagwatanire na ngavana wa Meru Mutumanto Ethingia nikienda bomba kutheba bakithiria wamba bobo nikienda kinya bakaigwo bekiri ukaria na bombe kutheba bakiona thiri ya Kenya barabangi no mwariki wetu anteto kumorotero Roburi no mwende wa Leiboni ari nacio tariria Orira wa Gagia bokaria na muno amba bondethia botete na mbere gukujirwa gicigo mbunge kia Buri Kaita kwa Kaita riu akari Bantumburi wa ndini ya Kibirichani baciumirite na gutaririo bua burabari na bua wa mwana Kinyamara bakiwa wamba bobo abathenia buru Kaita karaba kwa thirikari utonto yo batethia kinya nyuma ya ndethia cio kuijwa nyasa kiurite guku iretete thine mbi kiume kithiru ng'ombe cietete guku no keja kuona nara ng'ombe igwitira yani iretira tujirene tumwe ina ugwengwa utiuma kumenya okanya mambo uri inaka yombeta kumenya ruti kamutuma akuthuga urio na araki hapo naugire nyombo ya county ya Meru polisi ere thiuruka no akamikia monka na randu moru na wao mikia ng'ombe ici atigire kuia na nte kumenya imbira thithikire kaire goro na mbere twaja kwambiria kuiwa no na timu yo yonthe no ya igaire monkere ya mairu mugwanja para bonekete around ya 70 para iga bamwe bareta na atigania bange bareja ntureji so kinyo tukumwira atiri neje kinyo ground eje one na ng'ombe ikuiwa atige kuiga gwake ari ofisine imaiga je kawanjirene imuthoro turi na ju so munene ketha mwamba una ijira ng'ombe ya mbere cia chokua thirikari yewe ya chokua pateta inya ya kwejira round ya ire mwanka thaika tuthiri na yo teuke kaburi nyomba uteka ngoko nyomba na nya wo eta njira no tuko kwena atari kathirikari yewe eni inkoroki yamba babeku apa iba banini kathirikari yewe ile tutari tukuja Ntumburi twinde ng'ombe cia wa mbu ya uwa Ntumburi antoba etaka mwanka Kibiritia paka thingata ng'ombe na inga lakini na Arua twina thigari na mchinka na inainya mono ende abo tutaga metho mwaka intobigeta na bikoriria Nkolokine bakuria thirikari ya Rais William Ruto bawatanirite na thirikari iri kwa kaunti ya Meru ya ngavana Mutumanto Ethingia kuwatanira na nikendo tiela ni bakuthiria wamba bore mware ya buru ati tulithugania thirikari ikomba kujukia mantu jara tukuge gaikia parliament kugakurukua untu bwega ati ng'ombe cieta no tutaka igwita nturenge iriuma kaunti ya Meru igeta kaunti Isiolo twaromba kethira thirikari tethithie sheria nontu abunge ibo bathithagia sheria ng'ombe ciatu cieta ndera ciaraga gucoka tuga compensate nikenda nya tu tumba gwitethia nontu tutena bunduki cia kurigiria nacio kwau nande ya ici iro Jumamosi ciajira thaijire ciogoro kwau te kuia ikwijira na bejira bunduki na tutena njira ngia gwitethia kuromba thirikari atiri nontu ng'ombe te cindano ote ng'ombe imenya gwita ng'ombe mirongo icoka wirwa kinya ndege te kumba kuthingata askari bate kumba kuthingata na berwa aria bari aria ng'ombe ucieki bakauga wetereni bambe bari abo bindi kiu kionthe gitigere kia miaka iu iri atuthithirie nteto na antu bawe bari agutuma baje na nteto injega twitethekaga indi betwonkagia muromo kafu batu tutiau kiripotera Meru TV kuma Ntumburi Buri mbita wa mwende wa Laiboni Ibweka sana mwende wa Leiboni nonto bagoteretera ripoti kuma gicigo mbunge kia Buri na nande tukathiora muthigo mwanka tucokere kaire ruterene rwa kaunti ya Tharaka Nithi nara akiaria hari kaunti ne una we cabinet secretary wa Rujinwe Eric Muga netete na mbere na kwithirwa akiuga atetikiria ura mukandarathi ura wa ingogeja kuthithia ndamu ya Kanthombo etete na mbere kwithirwa akithithia ndamu ije untubura kwa na kuthithia ngogewe ura kutebatere akiaria Eric netete na mbere na kwithirwa akiuga ndamu ije ya
Ndombo na kinya ndamu ya Kanjogu no mwanka cithiro ikithirikiru kana ithirikiretie ngugi mieri 5 jijite. Eric netete na mbere na kwithirwa kwa thirikari ititikaniria na kandarathi bara bateguita ngugi ciao ura kubatere na araugite mukandarathi ura ukithirwa hate kuthire ngugi ewe igitarira beranirite akomba kwithirwa akibuto ngugi na mukandarathi ungi kwithirwa agichua. No yakiaria MP wa Mara Kareke Biuki no netete na mbere na kuiwa ati agete na mbere kuinyiria Eric nikienda atigira ndamu iji chijire ikuthirikirwa igitarira batere nikienda kariba ntereu bomba kwithirwa bakinywa roji rwega. Eric akiariria mantu jegie sewage idayiretete thina muno aja kaunti ya Meru no netete na mbere na kuwa ati mukandarathi ura wae ngugi ya kuthithia sewage iji no mbite kwithirwa akijukia kanya gaka nene na nikio gitumi thirikari irombere nande kwithirwa kimubuta ngugi na kumuchuna kandarathi iji na bomba kwithirwa nande bakinenkera mukandarathi ungi umweru ura bakwirigira akambiriria ngugi na kumithiriria igite ria kubatere. Ramu hii cianjirite wakwa bua 2020-2021 na nijo kitie kanya karaje itiojori ikware ya challenges anga si access anga permit anga mbi mantu yonde twethetia kuthiria damu hii yeto Kanjogu ibati kureta kana kuwatia uta roe 890,000 meter cubic ndamu yeje thaitu kwaria 52% complete na projection kana mibango yetu nonto mweshimi giki uri auritie ara parliament itu ikinya mwaka uyu onge ati ndamu yengo yethere kuthira na antu betu ba Tharaka bagunike na Ruiru. Ndambiriria gwikia kuria statement mbunge gitumi kiria ndamu jiji tujire ya Kanjogu na Ndambo ya kuamire gusukuma ni lazima niende gusukuma ni tontu ni ngogirere yakwa very good no gwitua utunenkela commitment watu era ndamu jiji tujire by May mbele tudi mwaka juyo ngejwa thirikari June by May ndamu zitakuwa zimemalizika. Okay, no tontu kila dinele alio contractor, kuna contractor mmoja wa Ndambo alikuwa na shinda. Okay, alilega kwa kazi ngenda kwira ntu betu Tharaka Nithi County ntu mradi jote kwenda jo mradi jwa mala kila tukwenda nikagita kala kwina ambula tukaomba ku harvest kana guteka ruji ruria na wingi kenda twakinya kagita kathano mweri wa September ino mweri jwena raile gutena ambula kana kagita gutena ambula ugatwika nduji jietu ruji ruri fulwa kagita kambula. Meru town twina mradi osi wa reji yubwithegete kuma miaka karibu mwanja onde ngoe ningi no nkono yoke bwithwe lakini utathira tusemanitie maita Kithumba mantu yote kutira finally muradi yu ndayo terminate ndawa ngoe to terminate contractor na ndasik the blessing of his excellency the president non to antu beto ara town ibeterete miaka nenda miaka rudi. Na ripoti mutegeri kwamba kuthirige tukinyiria katanta tse tugorobo na ruanga guchokire nkatho cia mwanya na tuba kwithiro ria monatu kuma kagita kara twambiririe na kwithiro kithingatira nteto cia Meru TV ira tukureta ira tutechungite indi tugakuretera o ura nteto ikari ibanga ngakondera utuko buthongi na ngakurikania monaniri wetu wa mathithio rimwita Paul Gojiri na nyukambita Jerry Wacheupe.